Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya pemirsa semua? Semoga teman-teman selalu diberi keadaan terbaik. Kembali lagi di channel saya, peternak ayam kampung Sumatera. Namun di sini saya ingin berbagi video peliharaan burung lebet saya ya teman-teman. Ada sekitar 35 pasang, dimana satu kandangnya itu untuk satu pasang. Dimana di sini pembuatan kandangnya perlu kita perhatikan untuk perkembangan biak burung lebet teman-teman. Setiap satu kerangkeng saya membuat satu box kandang untuk tempat dia kawin berkembang biak ya teman-teman. Dimana burung lebet ini salah satu burung yang sangat setia pada pasangnya. Dan juga burung lebet ini jenis burung pemalu, karena dia tidak akan mau kawin di sembarang tempat, apalagi di tempat terbuka. Makanya kita perlu membuat satu box ya, kurang lebih ukurannya sekitar 60 kali 60 saja teman-teman, dimana pintu masuknya itu kita buat lubang berbentuk lingkaran sekitar diameter 10 sampai 15 cm untuk dia masuk kembang biak. Tentunya makanannya juga sangat berpengaruh terhadap perkembangan burung lebet ini ya teman-teman. Saya menggantung kandangnya itu, kerangkengnya itu di setiap dinding, sehingga hemat dan efisien dalam memakan tempat. Tentunya burung lebet ini juga sangat bermanfaat dari sisi bisnis teman-teman, karena penjualannya cukup mudah, sangat banyak peminatnya. Nah, pemeliharaan burung lebet ini bisa kita buat menjadi sampingan di lahan-lahan yang bisa kita manfaatkan. Semoga video ini dapat bermanfaat bagi teman-teman semuanya, dan jangan lupa bunyikan, tekan tombol subscribe, klik like, dan bunyikan, aktifkan lonceng YouTube-nya teman-teman. Dan jangan lupa di share ya teman-teman. Dan saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.